Bismillahir Rohmanir Rohim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aziya kissú aññí onoráre hotá hoiyúm Arkan Armi e ar Ruhingya Arkani. Aziya kiyólla Arkan Armiye Ruhingya Musolmanoré eéngorí zulúm gorér? Aziya añárár gura gura bái boinnáne taráre ki goijjé dé? Aziya borabor 2-3 mac furai zargói, Borma ar Arkan Armi iíne tarár laráre estop nogorér, Ruhingya sibiliyan mara iínoré estop nogorér. Aziya Borma ar Arkan Armi iínor dormiyanor mazé añára Ruhingya loór dam nái, yíanolla bóli aziya eéngoríyoré zulúm gorí faredde. Bormaye hocó cót bosór age lóti añárár mirasoré, añárár hókoré maçi gorí félaiyé dé. Añáráre gulami zindigir mazé banai raikké dé. Añára tarídde Iuropiyan Iuniyon, OIC iíne añárár hókoré loi dibou, añárár decóre loi dibou. No,